Vamos a ver cómo fabricar una lija de tambor para mini torno. Es mucho más barato que comprarlo. Agarramos un tarugo de madera, un remache, hacemos un agujero en el centro del tarugo con una broca de 2.38 milímetros. Hacemos el agujero, lo hacemos como hasta la mitad del tarugo, más o menos. Ahora agarramos una pinza y separamos el cuerpo del mandril del remache. Lo separamos con un golpecito y sale. Ahora cortamos la cabeza del mandril y lo colocamos en el agujero con un poquito de pegamento de secado rápido. También vamos a agregarle en la parte de afuera bicarbonato. Lo que hace el bicarbonato es como una especie de soldadura. De esta manera le da más firmeza. Ahora colocamos este invento en el mini torno y vamos a lijarlo, porque como se ve en el video está bastante desbalanceado, entonces hay que emparejarlo. Con una lija le pasamos al lateral hasta que veamos que quedó sin desbalanceo. Ahí vemos cómo quedó bien parejo. Así que ahora agarramos una lija y la cortamos del mismo tamaño que el tarugo. Una vez que la cortamos, enrollamos el tarugo con la lija y una vez que se unen las dos puntas de la lija, hacemos una marca y cortamos otra vez. De esta manera completamos el giro del tarugo. Ahora agarramos cinta doble faz y se la colocamos. Una vez que colocamos la cinta, pegamos la lija. En este caso esta cinta era media mala, no pegaba mucho, así que le agregué un poco de pegamento de secado rápido, la gotita, para que quede firme. Agregamos unas bandas elásticas para que haga presión y logre pegarse. Dejamos que seque unos 10 minutos y luego las retiramos. Y listo, ya terminamos con el accesorio. Una vez que lo usemos y se gaste, lo que tenemos que hacer es despegarlo y pegarle otra lija. Y listo, tenemos un accesorio barato comparado con lo que vale comprar uno de estos nuevos. La realidad es que siempre conviene fabricárselo. Ahí vemos cómo funciona. Funciona muy bien y no se despega. Ahí vemos cómo dejó la herramienta. La dejó muy bien, estaba muy oxidada. Ahí vemos cómo estaba antes y cómo quedó ahora. Espectacular.